Kalian berikrar di tengah, di gedung ini menyatakan dongan saur matua. Tidak ada perpisahan kecuali dipisahkan oleh kematian. Hanya itu doa kami pada hari ini. Dan saat ini pun kami membawa ulos. Ini pertanda bahwasanya kami bersukacita. Ya, bersukacita. Marlas ni roha molo di halak Batak. Mangkalashon, manjangkon pasupasu i sadari on. Tadi menerima pemberkatan di gereja, itulah namanya akad nikah. Kesepakatan dalam pernikahan, itulah menjadi batu ojahan ataupun dasar di keluarga itu untuk kehidupan dalam berumah tangga, bermasyarakat, dalam kehidupan sehari-hari. Jadi, naeng sidohononnami di hamu, dison ro do hami mamboan parbue ni holongnami, pintapintanami ma on di tangiangnami. Tumibu ma hamu mandapot urat na togu marhite di angka parianakhonon. Ate, didok natuatua, asa dangka na irang ma dempak ni tonga ni onan, badanmu ma na so sirang, tondimu tongtong marsigomgoman. Na tingkos hujur ma tu topi ni tapian, manang tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma hamuna dapotan parsaulian. Satu ma singkoru di dolok ni Purbatua, di Sirondang ni Bulan. Tubuan laklak, tubuan anak ma hamu, tubuan boru hamuna. Donganmu ma antong i saur matua. Sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras di Sirondang ni Bulan. Pasahatonnami parbue ni holongnami. Pintapintanami ma tutu tu Amanta na martua. Saut ma angka na pinangido rohamuna. Sahat ma tu panggabean hita, sahat tu parhorasan. Tongtong ma hita didongani Tuhan. Hatanami hata baik, hatanami ma tu tulang rorobot Panggabean. Sidok boti ma hami. Dohot joujoumuna sian tulang rorobot. Nunga las rohanta di bagasan sadari on. Nunga tulus be na sinangkap ni rohamuna di pamasumasuon parbagason ni pahompunami. Asi ma antong roha ni Debata, sai gabe ripe na sitiruon ma halak on di jolo ni jolma, lumobi nang di jolo ni Tuhan i. Dison huboan hami do songon parbue ni holongnami, i ma ulos na ganjang sitorop rambu na naeng pasahatonnami tu hamu pahompunami. Asa anggiat nian tu joloan on tiurtiur sude pardalanmuna. Jadi dohononnami ma songon hata ni natuatua, tubu ma inna hariara di dolok ni huta, tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmuna saur matua. Dengke salesale ma inna tu dengke ni siborotan. Sianggu ni na gabe, lujuluju ma nang pansamotan. Sahat ma sahat di solu, sahat tu bontean. Leleng ma hamuna pahompunami mangolu, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean. Songon i ma hata pasupasu sian hami. Jadi mauliate ma amangboru, gokhon dohot joujou, nunga sahat hami tu pogu ni alaman on, las rohanami amangboru. Di ari na uli, di ari na denggan, di apala partingkian on, manjalo parbogason parsaripeon, i ma pahompunami. Sangkapmuna i amangboru, nunga be dipatulus Tuhanta Debata. Na di rohamuna i selama on, nunga tulus di rohanta, nunga dipatulus Debata sude na sangkapmuna i. Sai ganjang ma umurmuna amangboru. Suang songon i nang di hamuna pahompunami, rap tu doluan ma hamu, rap tu toruan. Asa boi hamu satu pikir, satu tujuan di dalam bentuk rumah tanggamuna. Tapi kalau di orang kita Batak, kuncinya adalah patik palimahon, perintah yang kelima. Kalau itu yang sudah kalian turuti, sukses kalian di dalam rumah tangga, sitiruon di rumah tangga ma hamu, di lingkungan maupun di dalam keluarga angka na baban. Pangidoanku tu hamu pahompu, begitu berkeluarga, ikutilah kumpul na baban, suang songon i nang Hutabarat. I do pangidoanku, asa boru na uli, boru hasian hamu di dalam keluarga, tarlumobi ma Tuhanta, di jolo ni Tuhanta. Kuncina adong do hata ni natuatua na mandok, hot ma inna panutuan, manutup pulung-pulungan. Hot ma tondimuna di Tuhan, asa hot ro parsaulian. Ala ni las ni rohanami i, huboan hami do ulos amangboru. Ulos na ganjang, sai ganjang ma umurmuna amangboru, suang songon i tarlumobi ma tu pahompungku. Ulos sahat, sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ulos na ganjang, sai ganjang ma umurmuna, di na lam pamudu-mudu tu angka pomparanmuna muse. Ndang na pola gondang sidohononnami sian hami tulangmuna amangboru. Dohononku do sada nai umpasa tu pahompungkon, dangka ni ari ma na peak di tonga ni onan. Badanmuna ma na so ra sirang, tondimuna ma marsigomgoman. Songon i ma hata amangboru, sian hami Sitompul tulangmuna, mauliate ma, siboto ma hami. Mauliate ma ito, tapasahat tu Tuhanta. Nunga gabe be itongku. Tung pe nuaeng sorang dung magodang bere niba di adopanmu. Las ma roham. Hubereng ito jala nunga marcarita ito na reha di jabu. Sai tumatangis do ahu ito, ala ni las rohangku ninna. Mauliate ma ito. I ma basa ni Tuhan di tongatonga ni keluarga ni ibotongku. Ganjang ma umurmu ito dohot hamu lae. Asa tutu tu joloan ni ari on, berengonmuna na uli na denggan naeng pasahaton ni Tuhan tu hamuna marhite borumuna dohot helamuna di partingkian on. Songon i ma hatanami tu ibotongku dohot tu laengku. Andigan pe hamu mulak tu Pekanbaru muse, sai Tuhanta ma na mangiringiring manogunogu hamu di pardalanan. Tiur pardalanan, pasahat hamu tabenami tu keluarganta na di Pekanbaru. Ate ito dohot lae. Buat bere kami, secara khusus bere kami yang perempuan. Inilah tulangmu di Batam. Ya. Pesan tulang buat mama di sini. Saat ini sudah resmi menjadi boru Nababan. Itulah mamakmu, itulah ma bapakmu. Ya. Bagaimana perilakumu selama ini kepada mama yang melahirkan dan bagi bapak? Lakukan sama dengan bapak yang di sini. Ya, bere, ya. Firman Tuhan berkata, patik palimahon, ya. Hormatilah orang tuamu, agar panjang umurmu di bumi yang diberikan Tuhan Allahmu kepadamu. Itu, bere, ingat. Dan bere kami yang laki-laki harus benar-benar mendidik bahwasanya bere kami ini sudah dibawa menjadi orang Batak. Terbukti tadi, saya sangat bangga sebagai tulang. Bereku ini tadi bernyanyi. Saya sendiri orang Batak, nggak pintar bernyanyi demikian. Ya. Terima kasih buat Tuhan yang telah memberikan hikmat bagi bere kami di sini. Doa tulang, biarlah ke depannya keluarga bereku di sini, Tuhan memberkati, Tuhan menyertai. Namun, Tuhan tidak akan langsung memberkati jika kita tidak mendekatkan diri kepada Tuhan. Banyak orang sudah berkeluarga, tidak ingat kepada Tuhan. Terbukti banyak orang yang nggak mendaftar ke gereja. Bahkan ada tadi dari kumpulan mengatakan, "Ikuti kumpulan marga. Di sanalah kita bisa berbaur dengan keluarga kita. Di sanalah kita bisa mengenal siapa sebenarnya keluarga kita." Ya, bere, ya. Bawalah bereku yang perempuan ini berbaur dengan keluarga besar Aritonang dan juga marga Nababan. Dari bereku yang laki-laki inilah dia tahu apa itu sebenarnya adatnya Batak itu. Nggak panjang lebar lagi, doa tulang, Tuhanlah yang memberkati kalian semuanya. Dan dohot tu lae nami, ganjang ma umurmuna lae, ganjang ma umurmuna ito, sai dipasupasu Tuhan ma, hatop tu gabena bere nami on, gellengmuna, asa lam las rohamuna, martambatamba bilangan ni keluargamuna. Songon i ma sian hami tulangna, ditambai ho ma pahompu. Pasahat ma hatanta. Mauliate ma, boha ompung, sisada hata ma hita. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita na marlas ni roha di apala di tingki on. Lumobi ma di hamuna keluarga besar Nababan nang keluarga besar Aritonang. Di amangboru nami Nababan, mauliate ma di hasadaon ni rohamuna di bagasan di tingki on ala hubereng hami denggan do di angka pangkataion nang saluhutna ulaonta di bagasan sadari on. Di halak lae nami, iboto nami, mauliate ma lae, mauliate ma iboto saluhutna di angka tangiangmuna nunga be dipatulus Tuhanta di bagasan sadari on denggan mardalan. I ma parsaripeon ni bere nami. Di hamu lae nami, iboto nami, molo pe andigan hamu marsogot mulak tu Pekanbaru, barita horas, barita gabe ma boan hamu sian Pulau Batam on, sian hami hulahulamuna na adong di Pulau Batam on. Songon i ma nang di hamu keluarga besar Aritonang. Mauliate ma dohonon nami tu hamuna ala satahi saoloan do hamuna rap dohot marga Nababan di bagasan ulaonta di bagasan sadari on, taruli ma nang di hita saluhutna angka pasupasu sian Amanta na martua Debata. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua di hamuna amangboru nami Nababan nang Aritonang. Asa andor halumpang ma i tu togutogu ni lombu, andor hatiti ma i tu togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu saluhutna amangboru nami. Patogutogu pahompu, sahat di na marnini, sahat di na marnono. Jadi untuk kedua yang pengantin, dari kami tulangmu mengucapkan Selamat berbahagia. Tadi tulangmu ini sudah banyak memberi wejangan, diingatlah itu ya. Kalaupun nanti kami bilang umpasa, umpama, nanti tanyalah sama orang tua apa artinya. Jadi di hamu bere nami na dua, dison hami mamboan parbue ni holong nami marhitehon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, ulos na hapal. Asa ganjang ma tutu umurmuna, sahat di na marnini, sahat di na marnono, ganjang ma nang barita gabe, ganjang barita horas, begeon ni hami angka tulangmuna di angka ari na mangihut. Torop ma antong pinomparmuna, asa songon ni hata situatua, tubu laklak, tubu singkoru, di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmuna ma i saur matua. Asa tangkas ma tutu hamu marurat tu toru, mardangka tu siamun, marranting tu hambirang, marbulung nang tu ginjang. Asa gabe ulos na hapal ma on, asa hapal ma nang angka pansalongan dapotonmuna di tongatonga ni parsaripeonmuna. I ma songon hata tangiang nami tu hamuna bere nami na dua dison, tanda ni las ni roha nami marhite angka parbue ni holong nami, ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sahat, ulos gabe ma nang di hamu. Gabe pinta, gabe pinta horas ma i di hamu na dua bere nami. Songon di pangunjungi ni hata sian hami tulangmuna, asa dohonon nami ma songon hata na mandok, sahat di solu, sahat ma tu bontean. Sahat ma ulos tangiang nami tu Amanta na martua Debata, sahat ma hamu tutu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Di hamu parmusik nami. Gabe amang, gabe. Gabe amang boru. Mauliate ma amang boru. Songon i ma tutu dohonon nami ma songon hata ni situatua na mandokkon di angka silehonlehononmuna i, asa bagot na marhalto niagatan di robean, asa horas ma tutu hami di na manjalo, tu gandana ma di hamu na pasahathon. Amang parmusik nami, naeng ro ma hami pasahathon angka parbue ni holong nami. Siribur-ribur i.